Terima kasih, Ibu. Terima kasih, Ayah. Semua jerih payah, pengorbanan, iuran, dan uang kiriman yang Ayah berikan. Semoga dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, berikan orang tua saya kesabaran dan rizki yang halal dan lancar. Ibu, jauh tanpamu, lelah, susah dan payah kulewati ini semua tanpa kehadiranmu. Ibu, doakan anakmu ini semoga mendapatkan ilmu yang barokah serta bermanfaat. Ayah, aku yakin sekarang kau melihat senyumku, Ayah. Ku persembahkan senandung ini untukmu, untuk ibu dan ayahku tercinta. Di hati ini tersimpan rindu, kasih dan sayang ayah dan ibu. Ku telah lama jauh tanpamu, aku rindu sayangmu, ayah dan ibu. Di hati ini tersimpan rindu, kasih dan sayang ayah dan ibu.
Denganmu di sini, mau makan harus rebutan, ingin mandi harus antri, bahkan mau tidur saja aku sering tidak menemukan tempat. Hatiku menangis karena semua ini, Ibu. Hatiku menjerit dengan keadaan ini, Ibu. Aku memaksakan diri untuk kuat, agar kelak aku menjadi orang yang berilmu. Ibu, andaikan bukan karena kasih sayangmu, andai aku tidak ingat pengorbananmu, aku tidak akan bisa melewati semua ini. Doakan anakmu ini, Ibu. Semoga diberikan ketabahan dalam menuntut ilmu di sini. Siang dan malam silih berganti, aku menahan jeritan hati. Siang dan malam silih berganti, aku Pak Guru. Aku sering ditemukan
tertawakan teman-temanku karena aku cepat lupa dan sulit menangkap pelajaranku. Doakan anakmu ini, Ibu. Semoga aku bisa membanggakanmu. Kaulah yang tahu perasaanku, kau yang memberi kebutuhanku. Kaulah yang tahu perasaanku, kau yang memberi kebutuhanku. Ayah dan ibu, maafkan aku, ku tak bisa membalas semua. Ayah dan ibu, maafkan aku, ku tak bisa membalas semua jasa kasihmu. Terlalu berat pengorbananmu, aku pun sering menyusahkanmu. Terlalu berat pengorbananmu, aku pun sering menyusahkanmu. Air mataku mengalir rindu, maafkanlah anakmu ini. Air mataku mengalir rindu, maafkanlah anakmu ini. Terima kasih, Ibu. Terima kasih, Ayah. Semua jerih payah, pengorbanan, iuran, dan uang kiriman yang Ayah berikan, semoga dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.